Rire Paul ori ha program y'abahindukira ha TV West nakushimira umunonga kana kwakira ndibet komujeno omujenyi witu nowe twabiye twine sabite hwiri RDC wa Kagadi Madame Lilian Ruteraho kandi tukaba tujira umukaye we no mushija we omwambenson tushemerirwe omukayabo mukabare omurmasha district yesinjira mbwena kitwa henderire esabite hwiri elizoba aho twatandikira nakushimira akaseta kwa pereke n'ingiro mawe yanyongeraho twagura ka proti 50 igana kakoba central twahatandika mpora ubwo ndwe nabeninde gaha murumo ojuke nzira abana babiri hati esente zo kombeka zatubura hakaba kitunga deri nyowe kintu banatire ho mukono tinawuja wenye simba ninye simba kana karukanye ninke baranja gwa box hati na magiranti hati katombe katunyoti nyine sente ntuntu byarona tunyoti nyine sente na musiga kitunga nije nataka ko ahita kakabatira amatafari atireho amabata gaguzira gabikize mbwe nati nyona agenda nazo wa munywano we mugume eno kakasaraje hato namushomesa rubindi namubira masajya ngo pereze miliyoni atundaje agiyayo aginduwe abombe kinkana abaronze batandika batero musingi ataraho akakareba we biyaza mu nebyo kwekokora kasende manya tatu kushanga nakozire enkunda yakunkunda munakwikiriza na roni wakatenda rya roni mbwene miliyoni tekwa kandi shekandi kumaka bikanzo wa munywano wanje miliyoni master ajya ngo mpe miliyoni 5 biti okaro chemanya tangu bazina babo ya miti kaswa kabara banwani bitu miliyoni mutarahe injiri kwata miliyoni 3 yazipeleza ejo yimukamba bindi byona bukabruho ya basaba bimu kutwa takusuba bimu ngunoreto mushija ngo tukusuba bimu ataro niruka nazaka tembe na leta tatasa na mtura na muraza no mwamukume twagera atumwe bari wetamanya ngwebyo niyo ni haragata tabirumu bwenu ko kamushija ngo mwene ranga mu peromji hati ejukwe baheza waza hakushaka mabati kakagataro kunke sente zagira zabo mbwenu mubiha mutera hati kandi nenchi ndi abakushakara bagira mutuba kushakara utaba atkanish yish kwechira kuyareberenjo akwa prana kabatize kare kuyareberenjo yashemerwa atonge ndamutekereza katemba zone zinzirenta zinkoze yagira ati ubuzima nakuyarona abantu mbashashure sente zabo yaje naronda sente bashakara emugongo yabo emugongo ya direta yabo hati nyomanya yaza kuza kuchebera mu yunebo kankwata abana mfuke konka mugambira atazo tatabana banje munju atobo bakabashikire bashatu tutabata abana banje munju hataro mugongo hatumanya ngo yaza kwisha naza kunganzi mbone kasatu wabwine zo kuchinga yokantahe matara mu mugongo enjura tubiyaguma yago ntucheza ntutekariya nuko natwazi atintaho mu munju ayagire kwizera akantera tanasimbura ngana kwina kasimu atanasimbura ntumukama simwe kantakumara ukwezi kono taburizena nawe ntaza no kushanga mbarana ndimbarira atkari kuyashiro mpaka tunashiro mpaka ntija tugende tireka tunabawenje tureba kweli kuyashange kayona nizereka yeri atari mugongo atari nisima Ambrose Mwezi wabire best man witu kuyizire lizoba yagure mugongo yagiteka bashakara twaturambara okay twaturambara konkenju etawire mwene byenju hebintu byona byabungwa kanchiriza nda njiriza nyaha daria ranga twatara hatobo nubwe najibuka sana high school okay hatu na nina kwata kasete na we akwata kasete batanko kusaplayinga kahunga njia twajikorenju ya nubwe kwa chairman wa NRM hata abantu 1% na ne yakabiri yaza hateka yatandika yabaje konke byatu ya mbere byona tukagire koragana ya leta kabahoga twatugomurka koba twayombeke nju tukakoba twangura abandi twangura nakakoba yanzi mwene twaguma turundana umuntu wakwate mutwara bernetana hina cyaje gise kinkwenda gambira bari kutureba ushija wanje Benson tushemerirwe akanyegisa ubutagureyo insight buying navuga ngo umushinga wa accounts kama si entrepreneurship mwene nyowe abuja ukani ndigaho umuketerire wago kwanone twatwagizeho akasenta sente
ndukuza kapshwego kugira mu professor hatu twatwazira akasente kwenye ukani ndiye na tata kubo mbaji mwenyama kanjiria kandi we kashange nyama najiria mbweno kesho na leta kute kumara kuchira na mbweno kujikunda takujikunda konkamwe ninjira njimutire mukade najiria jihati mbwenu nyokuna benza mukatare yamba kasente ngura burcu ikinabe buga nacyo njiranta ngura mbwenu yeja izo barwe yajati utargaruka kugure kintu cyone star ha budget mbwenu burukasheshe akagira ati nondagura ki budget yitunege twaniyo twagendera konka izo barwe ngendo mukatare kunaje kwijanisha namawuwa mbwenu byona atreka kuna chira mu kokoro mutu notangira rero tutangirana ntangirira madamu wija atreka atum abihaye kwatecha atwagura namawuwa ateze sente shwazi hatejo business language tujeta insight buying avoid from now mchara avoiding insight buying akachinyegesa kabiri cyanyegise kandi yo mukaza rukutongana ranga wanje kabambazire umwaka mushwirwe mbwenu kandi bakutongana amanyo mukoza kora chintongana no shote no kututuka kare natutuka mbwenu agenda azo muchenje twatune moro nywero numwe twabiri tubika twatune nju yechenje kimwe no muryango hashiko mukigira sicyamizo biye mihingire bayo yambingiza kindetera ubona ndukwesharinga no tongana at madam ntum atutora miza hagati kandi ko nahi watongana atuwaka kandi kurugomwe tinkachekacheka nacho manyana mujuruzi wanje yampe kigira sicyamizi kachigotomera chona bigira se hawe nacho baro echo kigira kuna chigotomira kutongana kwako wakumira kagartiraga kandi tinkwabya ngudaga tebibyo ko iyo mesetaru so ngo mbona omushija wanje abantu bingi ina obu yabanshura bakabajya ngo kunagumara remigere asibirempi ayeshegure konde ninsima rahanga omugebe byone by'abantu bandebere mu kumusya tindani mushikize kandi n'umwana wanje ngo nakusibirempi araremigere ayeshegure konde abantu bakunda kwitamaka numbiha abebetegwira kure na ayeshegure konde na araremigere na terwe MP echo tukirabeho kandi kikwija kubaho umugege imyaka runabo mwito asyo mushweye maze matshacha so twakora mbena hati kutwarigire no package ya president twajibeke choma kitu factory hati income yitu yayongeraho hato umfactor omhara muchina no factory turiyabe bicoro pure ntusobunga supplying abashomero mbwenu niho twihaka side income na tugese nteze zo bushomesa na factory yita tutahiza na nyenchereta ka RDC mbwenu rebeke nyirire ureba abantu abana betu umwana wo kubanza herse sinyamukaga ambwena yire points 12 kokito twamjyango atazo mu university ntuendaze kahaya ashome akwantu enda civil engineering atandikire na diploma ashome akore sente azaha degree azaha master tunesente zo kumshomesa konkani tuenda engineer otebekine twashaka rumanye na kahaya kana watu ikirize akwakawe mbamwetaza biko mndebindi aba independent konkatu agira ngo ashome civil engineering atandikire kahaya kandi yatwikiriza abwencha twikiriza abana bambaye reba ushoti niki namanye tukumanyisa tukuzire nabana bo ntubagambira umusinge ogutwatandikireho na no guturo umwana witu wa kabiri n'umusigazi ari Mbara high school umusine ya Mukaga umwana witu wa kashatu wari Mbara high school umusine ya katano umwana wa kana no mushiki hati ari Mbara junior umukina cyamushanje konkaranga kije yatwaya kana twakuze akana katoka kojo kine myaka Mukaga kandi mu P1 Ruharo infant school tina abana batano konkatwine munabandi abituru kureberera twera fizi una yemerira herize university akaferwa nyina Joan no mwana wanje nawe tumwinaha atahirize university no mushomesa hatanawari yo nakuleta kasente twino ndijo mwana moriyeti nawe tukamukwatanaho yakumusini yo kubanza hatahirize aruharo nashoma then hine nabana umwana wa umunyamahurire ubunabire nyine kagati Thomas tumwebaze aroho akaferwa nyina nishe nuwatura nayo rabana mwenu mwanyuma ya Timose nanyowe na TV West na Radio West kunywana na mugira nti echo wakwenda ngukorere abo kuba wanyuma yo kurwo mu RDC
amahurire gona agabengangama nuwe yabira producer Okay. namujya Timothy nkanyowe nkaririyani no yenda gukoresha iki tindi mugiga no manya ko no wanje nahamanya yaje ati mama nshomese zo mwana wa magogo tinyine sente zo kumwongerayo esente umTV West zituburire nyowe nintunga ka sente kace dema nareberira niwe nyapa unshomese zo mwana wa mawe nino mwana wa Timothy tumwebaze nargargasharo muri kagadi ninyene kumushomesa ariyo musine ya katani kasana high school hatokwe no kupayinga back so income yitu tipango konkanitwe tubikora netubisaho abana bitu bariyo mbashoma kandi omukwesimba kwanje kuliyo nikugambira nyine plan A and B ruhanga no muwezo wanje abo kwakaruru nkine babatakanye bireho inzakasi mwene kindi kese bakanye bako abo kwatinda Africa kumusi nakujamu amwe Christian It's not a do or die. it is not a do or die in the factora nikora rintu bakasente mushija wajana mba high school bashobora nitakasente abana baguza muri bashoma akwatu nortoche rwito hango ekazi nki12 zijawo zortoche nutuya makasente mu kwezi tubantu tugakasente Okay. twinobute witu tuturwa tunjibente kokana zo tuzine ente zitu nobuzazirinche kokanuza muno ihambaka nomi no kaguza twine afamu yempu nabo no kugira abaho no girebo nempu nzitaho ziyo mutaho ni kandi zo mutaho ni niziryaje kandi nibazubrade mwene tugerezeho twine amajugita gakakoba binagambira mashuka bukaga ntuya mu rent wano shanga burwezo no tunga miliyoni ibizejo no kuraka sense twina maduka business eitwaguzire twombeka okwa hansi umurikakoba wanoza warga university naho nahatwereza kasente twinita kariyetu isingiro town council twine mu ekazi nkina naho bwenu turuho kandi byo byona bikarwa mu kwesigana ito twine sente nyingi akundu kwata mugitraho kandi tinda murebere ko mushomesa nyewe ka RDC nawe tarandebere ka RDC kahaya karuguru manyoha apana ikintu kitu ni chumwe eshaho yitu nemwe account nemwe ntubandi kumanya izobere twaza koreki nyenchakare twaza koratu nuko turiro mukayitu kandi tushemerirwe je ikahita yagatembe ntubaturu ekeje ya mukaga ntubaturu eka akakoba ivyo tukajipanisa mbara high school ahari kutura na nyokunkwija naga kagade no kumurira no kunkwatara wati mjara kurukayo ebikuba binteganise ngabitera kuriya mbwene werhanga no kwaturiza radio tukatorira nayo bari hariho abantu abatwira ha TV yahamba kureba nibenda kwegeraho umuntu akabicara atanyenziya ukashanga ngokwe ekigwerezi cyakutire ukaza katembo katandike byawe nawe ari yakwasa kwicara umuntu akabicara atanyenziya mbwene cyo nekintu kirungi abarukundeba nibo bunyinaha ninyenda kubagambira abanyakora babine fumuzabo ngo tarkwata amahugono kagarundo mu kigo cyo ngo nagaya tukanugira mwaho emirimo yiturukora tukore tugikoreje konka tube twine ebiturukora hatunyoka kagadi obutame yararize kantarge nawe no kugenga kanyija real konka akasente kona tunabeni kora umushija tukatubanza twisha tu drawing atujya ngo hatukoreke oboine aka side income no bori mushomesa nkagamba kigambo cyo kwetegarera cyaba fayiro nyondi yo mushomesa nkatanzira grade ya 5 nashomo mushomesa naza ha degree makerere naza ha masters Bishop Stewart mbere natandika PhD ya Kabale University konka umporo dingire mukacyangwa politics kunda hezent ningumizamu injwara PhD hati abantu nibakwata umuntu narga mukasheshe orwakubanza aza hishomero mpako rwa 5 no gatine lesoni agire kunywa cyayi no mweno shango umuntu atine program ari Piero imwe barakundeba nyondi umushomesa konkebe bintungire timbitungire kujya ngo mbire RDC nyono nabenchige mushomesa kasana high school ngabakore ibintu byanjye steadily umurutoke rwanje ngiro gwire go kuzama weekend kunde ntine mu wahishomero sheme kwahinde kindiyo nikora kunde nani no mu wahishomero sheme kugira unato mukozi nyine bigombe nyo ngo kundebera ninterwe gombe miliyoni 5 miliyoni 6 buri kibina kina ikikuza iyo ntombekere jisingiro konka tukajibarire bigombe tumanya ekigombe cyakagadi kukirije ne cyamabati ekigombe cyisingiro ne cyamatafari ekigombe cyanka mbwenu buri kimwe cyo ne kiturukora
noboyi no mu gori no kora konko ineta jete Benson tushomera igogoro kureba no shomesa mba high school ni shomero rigumire rumwemere mu mingi kandi no assistant director of studies kibanchi manyisa full time na rya shomero echo mechi ni kisa obwire bw'ekiro takubyama naguma nareba sero zirgamu bapakinga nareba umukasheshe bapakira agakazo numero mu high school wabyama kamba gambira bakundeba wabyama no byamire sente wabyama no byamire obwire wabyama kandi ne banywana banje ndikushoma nabo reka mburo secondary school babiri yomusini yakatano ne yamkara ndagambira ubona benyesibire no kuna musingira ryatembwe gikunsingisho mbere ya record abonira yo mushitunguru ndumhi biyareba namusinga tukusinge bwanka kumatyo yagenda sabi cyane nagumire nawo bakabajya tukibuka winter nashika nkoko yemuza bana kanabi musi abangaga njagaruka mbona mumba yone banje njana ukare nareba na jakusheka no kusheka nkamukwata ubwo yarga kurgo twaza esha 10 we kuyarebere natandi ko kushomo yatorokaga kumstana yishuka mbwe kunarigire yo sha 10 nemwe najya tukangarike yoze kumugambira busha namutera bo tunoyeringaringa kuyagurukire yo yaza kwimuka munakwateta namukwatira batitani tunoyeringaringa neka yawe noyeringaringa no mushija wawe noyeringaringa nabana bawe noyeringaringa nesi yawe Uganda naho necyari cyorobo mene kushoma kwa will of course yambo kandi yambo we kurabe ndyaho mwecura arukurura atumwana wanje nenda kushemeza banye nakasente tikaka ko mwana abanza kire kugambire busha nkamuhereza agenda zo mwirwaro mwana kira mweta tunakwita kugambira obutobe nshoma ukaboyeshweka ntoyishko mu kujya ngo noyeringaringa tego ari ndinka kugambira tubyona bigarukamo imwe bari kutureba wano kurumurmo kira ka side income nani nkushava betu mwana wanje oriyo mu TV West otaka mu TV West ukabara ka business ari baju ke kwaho ke kugwa kahati ojiraka utarko koko rem kono bakugambura yenda kwesima nanye ko muntu ubona argakagadi kuna ventine byo gukora kandi mbasa kugwira rutandiko kutere n'uruturanga wanje bambinga tumukama wanje ndi byaturagu abantu bakore kintu cyumwe akiremeraho tayine kintu cyari nakora kandi biruki waza kugira umusiri gira umusiri ojoti nipingena nazi ngo kuko ndabya unimpingo rutoke nipingo rutoke kandi seriously konka timpa mira rutoke ngoka ne business aha nempuru zanje tutete wanje nyine mwe no kugira ngo hagire cyatera gire cyanyana tube tunotaro kwine cyabinde kagati mushaba miliyoni 5 tayine ho kuzuguza ayine za aroni tayine ho kutora mburiza tunyoti nyine cyo gukora shana mu nyiti mboye n'umwana wagira tatogore baturayemerire ngo muti okwemerera ko muti njuma nsangu oriotio tapurutu umuyaga gwisha namane ukatwara umuti iroko bagenda nabo abarukundeba nani mbeshengereza deba nyuncira umuto nyobete nkamangure bahindikire ne bagiha mu to kuzura mukikuru ncira umuto ranga yabampira mani ndaza kusimya kacinana nyenda mbege cyukuru cyurungi nisha barahanga ngumbe cyikuru cyurungi nane cyeju dero kwata mushija wanje turya sente zitu twakozere dero nywe cyayi nicyo ndukusha barahanga dero nywe cyayi nanye ngumesheke nyete bishukuru banje bambiye ibyo niyo shari ndukusha bambiye dero nanye cheke mwenu nkureje mfeje hanganya kireje kandi rahanga to kumushaba kabura kwereza amen mukama chikore twajira hobwire nifunda ujira leisure time yari ndonga hati nyobo kundebera handi nyekunda ndi umuntu urukundo kuzina nyoni nkundo kuzina nyondagire no mukirabe yo kuzina ndagiye no mukirabe yo kuzina ni nkundo kweshongora mbe ni nkunde shayo na beshe nerigwe dero ni nkunda mwe nuko kugamba kuzina hakanta akarabiremo ka toro regular tindu regular kanda garanga na hati bare ni nkunda nakoko kakaka ande televiziyo siru regular nje nanzabugeni ba mwana wanje kamanga amoni mba speaker kanyo na hati ni mba speaker bakanye takampara ngunobo bakanda bariza abinemno yabo bambe bagenda bantabariza umukazi nashwazizi na ya president bantu harakampara mu disciplinary committee kutwakira mu disciplinary committee mu mureto mushaka ngo rutera hakanaze no mbuji nyenda kusima PSC kakande haji yunusu akabuze buzo no jambo kago ekahinde disciplinary akapade mtwaro kagatiro ko tahergo mukakuje ati abwencho benozo no mbuji nyoka gorko abwencho benozo no mbuji handika abwencho benozo no mbuji nabagira nti omuntu abentu zakuba ba RDC hinde fire yo rukwiza
nibakha form ogiza hobbies ebintu by'orukundo. Hobby number 1 it was dancing. Hobby number 2 praising and worship. Hobby number 3 netball ninzana mpira nogariramu. Yes. Hobby number 4 ekintu ekindukunda eky'abantu abatakunda nyo ninkunda okusheka ngusheke omuntu kugamba ko ekintu nimba nyenda sheke ndabikirize mbwene nshemerwe stress again mbwene kuba akatwireyo omushaka yanzire okuyangurani ati ninye mukama wanyu okejini one way ya mobilization irokotahi toine mushaka kandi nizina bete nizina nomushija wanje hatumwegiso kuzina bishoboka amazina ukagegera nimbudugani umushagama neshagama kura wena nozina nobona kwa ninzira Yesu wande wo kuzina noreba ngo kintu nchihira mutum nyoka zina arona kirabu ngahura ngo ine shooters hari mbani ndiro mushija tukaka nipura ngenda kuzina tuja tukagenda tukaza kuzina hatukariro ko gushendekereza tukazo mushooters ukazina ngahura nashemerwa ukazina nazina nashemerwa nargena ta inora nasere inora shumere kanyamarwa tinganywa byona ati nimba nashobyaki buntu yaba nakunde kintu nchenda tiko nyona tokunde basaize yanjye tinyine pressure kandi kwisha kujirwa ningambira naranga ngo nombururu mukuza mutaru ara pressure nargayo nzine inshemerwa nyimu yabazyo mbe ndiyo kunikore byanje bimbe nikore kutiko mukati konkaba kandi mpura naza kukwerwaza toreka tukagenda nkazina zinamu atiruko tugende mcyara gushendekerezo zone dance ninzina cyonga cyanje niye nkomkomba ninchizana ninchirebe sara washo ninchirebe so mwisho ninzina mpura umutima kwa mwe kurra sirejura atachina akundire umwana kana gamba ngo nangona dana akija yatera nindrebe tindi munta regura intindu we mazima I am me. I have tried to make my status njerizo ona akore bintu kora mwene yanatera ngo still regular garangana nyiri ndebera cyumwe na hati nikureba ngokore no tambo tindu regular kandi ninzina nshemero na baritera katukuroriyini ninteka hasa mpaka chini ninzina so ombili kunda arimo kuzina kandi reja ninjigera ninkunda okushikora hero na umushija wanje nabana banje ebiraro na munana byo kwezi 12 biro bwinji niyo birthday yanje nindiganza bunyonyi nzina nabana banje n'umushija wanje stress tujibinga stane yanenda kwijana yetu tujibinga mbwe ninkunda okushemerwa kandi ranga yampa ne sente zikukiraha ningira ninkunda no kutemba kenyonyi kaza heru nkage sente zanje nangarorera nibare eria twerire sente twerire sente nguzigondero ziruma so ninjira koze napora nishenderwa nakore sente zanje nakora miliyoni nakwate mtwari 10 kajirya nabana banje nchishara chi chende kajire chi yakora abantu niberumya kanyine mwana wanje yitwe njara ngwe sente nazibika yasigaho yansijiro mukazi no kuzita yazita abantu mumureke tureke kwerumba ukana bwe tutariya tukamara so ninkundo kushemerwa kandi ninjira kugira resha kandi wiro bwingi nabantariye kinde kunda ninko mukashesha nani shoma tshumuzo bibuli yanje nitamwatira kore cyanje shoma tshumuzo shoma shemerwa akwa ne nyinterpretingira bibuli hasa ncheza nani shabe kuba binganzore nibigenda niwoze bashomirisha yahimbe ninza menye no buba ndahakunzire ndazi kuka kumushomirisha yananisha toryo wanje purire naga ngomboteka nashemerwa so nishemerwa nintungareja kandi shemerwa nabagenzi ningafunchi rero kushemeza munonge nko munyakore kazi tire mwamani efumu nyingi konke zindi zine rugambo bigumire nizinkwasa munonga zinkwasa utamanyire atubansigire atubandinzire ninjira kuzigambira abana banje utamanyire cyumutungire acyo cyumugambisaka kwatse yibo mukono kumwe harwe fumu yabagwe yaka umugurusu witu akabaje tugambira nenkorra kandi ekintu kungaruro mu kwikiriza kashemerwa kandi ekintu kiragamba nabo nkugenda nabo kashoma katisicyo nashoma Burundi nategwa ho mwaka gwa 19 haza nashoma zaburi najetegereza ko kubikura arupapura rwa 229 nubakubuza wanoza kutegwa hemkono kategwa ko 19 bishop wa muno western kore bakubuza ngo mberagiri 10 oyegire muki no garkamo otinyegire mu bintu bikuru bibiri ibintu bishemerira ruhanga nane bintu bishemerira muntu mutahi wanje bagata bakubuza ngo bintu bikushemerira ruhanga nibi
okumwikiriza okumuramya n'omutima gwanjye gwona n'amagara ganjye gona n'obwenge bwanjye bwona okumwikiriza kimwe ogenda obugamba buteekaho bakareka bakubuuza babigura ngo 50 nabargaho rebeyo 50 bakubuuza ngo ebintu ebikushemerire aha muntu mutahi wawe nibiye yenda kukigambaho munonga ebintu ebishemerira muntu mutahi wanjye nibiye okumukunda kokunda kwekunda no kugirira abantu bona kokunyenda ngo bangirire kunkushikari icyo kintu inshemerwa kinkwasa tindukora kubi ninyanga okubeherera omuntu ninyanga okujuma omuntu shano omuntu yanjuma abakwatu by'abantu tujwina mpereneshagama untkakunjuma nyaho waya agitwara so mwene zaburi nkagishoma katisho munaji kwata kandi ebintu ebyo mbigambira kingi abakustayo nazo mukanisa nimbagambira beragira 10 ebintu ebishemerera Ruhanga ebintu ebishemerera muntu mutayibanje hazo n'abantu baba muvudi kandi ahindihirago mani namukikuru wanje mawe eguranse ruteraho nkashwera omukikuru obwo akangira tworobo kiriyo munzo twena nabakuru bandi nagwaine noryaha akatweta twena tuyabici mukaga nomojo yati mwerinde okukwata omumbazimbi kumurwa mukiriyo munzo otarakwata omuntu omumbazimbi mwene mbintu ebintarukora omunzo nokuruga omuntu ekintarukora nokwita omuntu ebyo nimanya ngo mukigura kabitwegeza kandi ekindi ekirikunkwasa kunkushoma zaburi nakugambira ebintu ebishemerera Ruhanga ebintu ebishemerera muntu mutayibanje ngira ntiwe cyo rukunyendeza iwe rukundeba niwe kitungi kone nonyendeze kirungi nchicho niwe kitungi kandi kone nonyendeze kibi Ruhanga niwe yakugirira na wachikusyeho onyebo kuchikusha ekyo kinyegiseki mukikuru witu Buranza akatwegesa mutwerinda okukora kubi kukora abagenzi bitu kubi abo kwecho rukore kibi rede nchijati jasta chikugarikira niho ndukushabira Ruhanga ngwaguma nkwatirire nyowe neka yanje tumuhereze Ruhanga tumuramye tumusingize tutakwate mbazimbi tutaba babi ekirungi tucyakire wakhishe sente tushemerwe nazo kuka tutakora kubabana ebintu ebishemerera Ruhanga n'ebintu ebishemerera muntu mutayibanje nibikira ko kwasamunga okay iwe nka RDC uri exposed bihangare Uganda rutambwire waryetegereza wabishomaho naho utakitira wahashomaho so ninka Uganda chi eyo kwenze kurebesha nibyo mbwenu Uganda yindi kwenda nange yindi kushaba ngo Ruhanga kore ni Ruhanga etamukora bushuma ni nyenda Ruhanga akwase buri muntu weno ryo munsomo ayihe selfish interest ekirukunshasha kandi kugambire no mbwebembezi bwanje kindi kurwanira nindwanira amazima no kushikira ko rukushoma wekesho ngore icyo omuzaburi yitu ndikomana maganasha tunekesho ngoro kiyanga then maganasha tunachumwe akesho ngora ko kagira ngo mukama wanje nko kunchuru kunyeta ompwere ntakufera busha ndwanira amazima no kushikira mukama wanje nishabara Uganda nangwa na President Museveni nyabunja kabira kiruho abo kubahino kwa kucengenseji konka abantu ito bariyomba kora nawe kwerinda obushuma oburwenguzi okora kubagenzi bitu okubitira busha okubibira akaruru kanchigambe ubundi kumwaka mwenda kwibakanje mukareka okubibira akaruru okushanga abantu muriyono mu Rwanda gana internationalizo nishaba ngo Ruhanga Uganda yitu agiye mu burwenguzi abo kwa Uganda twaturinga abashika akushemerwa kuka kwakuje ikintu cyo burwenguzi mpora cyanga renyuma kandi cyangwa President Museveni agereze ku kirwanza kuko abantu ito bari mbakora nawe tutwakamanira amazi bagaciro inkunda Uganda yo businge ebonire itamunguzi obo ntoni ka profession chewa bimakunda nyoko bomushomesa nkabani kunda tindagire yabo kugo nkabani kundo kushomesa hazo wandetire nakundo kushomesa no kushomesa kazi bakweta katushabero zeti akari kumushomesa worujungu akataho mu klasi hajwire mpare rito kwa boro umuntu ajwire mpare mutina kashunde mpare ya jini ajwire kijini cyeche burawuza kitireho akatamuna yekunda ajwire senikazi ya zaharo aho yandika mu boys will be boys men will be men idiom kuyagambira kaja tubona Ruhanga ukakora umushomesa makakatushabero zeti indabiro umushomesa by accident indabiro umushomesa ngunkagwa nuko abantu bagira kunkanyo nkawushoto ngwenanye kunda umushomesa ninza kubaka katushabero zeti iwe o inspiring uruha gukora mu mugo y'umugore eco kintu
oyinspire njiro umwebe mezkorori RDC umuntu nandabeka RDC wakagati iyo koreba beti oburi yo noza kwisha mushira wanje ati nikunda beti ati wena nabanyirire ati smart ati na you inspire njiro hakukunda mwabarukundeba iwiwo wenyine uriyo nandeba inecho kukore kiriyo kiretero mwana wawe yakukunda inecho yo nokora murano akachitoya inecho nyokumba ningore bimba nikora beti mba nindo umuntu ashemerwa mweno muntu yashemerwa bwanje nanyo ni ishemerwa mbweni we inecho kozere cyo muntu akubasa kukunda ho nakakabasa kujya ati nikunda mukazogu inahora arabiro muntu akakikuganda nanga kichi konkiyo mano bihe no manya abantu bagamba honka RDC oyujire vibe ina man you know or in a positive energy abunda chikibwaga mano bihe no warahanga amane ngine kandi nanyiwe ninkireba ngo nyina amane amana hindi giha no warahanga na no gukora ibintu binshemerira rahanga na no gukora ibintu binshemerira muntu mutayi wanje edini no kutina rahanga amazima no kushemanje zoburi nani nco mushango tinkugira side nimpura abantu babiri kugamba no bagamba hatu tuzamazima njati mwene iki hatu tukiza kwikamu heru ushanga no mushango gwasinga ashemerira ushanga no wagusinga ashemerira nyowe sente ezinihiro muri kagadestari zo mushara neza abantu kusima nkiha enkoko umurikita gwenda na district egumire kiha enkoko muntu akampe enkoko genuine nenyo kugira ngo yampe enkoko nagire kuna onkadi so yangambira ategi enkoko gumushije wajukani ndeba atari genuine ndaa nagire nagisyambara kuna gisyambara emwe nagitwara nangwe na doctor nata noko kumutera hati njira nteje kompango nikanditwara umzire wa kuna gishizo wa doctor nata nikarema enkoko yamwe korgo yatambara yagakatira gwena nyobona kuna bendi abateresu atiriri ya mintu tushe ngoko iwampa yagenda manya ndiyaza ikintu mujiro nalo bajiro ndabo mutuma kwaja ngo mutware ndisho na mutware ndisho inabenyi na konkeria ni ale impango musimire mwe kuna je bikatira gwena nishanga muryango gwanje shitani umusirikara akagitere mbuko yiruka yagarko wa mukamayo twazo wa mukamayo abira jimpire twashangane yagarikire abisibembere nibingi imwe bari kutureba ndabero mbintu nibingi reba yindi dire ntari umuntu akampe koko yateka oba yatire mu jimtexki uyakire kuri yatambuze bigere atoshike ku rugamba ragakatagwe kikatagwe ndamu yako kwangerebe koko tokore umstane nere to hindi hakuna bende umuntu okuraguza abafumu kandi betura konke kinakoze reka jati Yesu ni kusima rangaye bare kuntambira ukatambira na mwana wanje mzire wanje Dr. Kabara kugeko kweji ekatoroke kije kagakamu yango nitekateka ngubakaba jinterire muke kintu hatu nyoku najigaba yanyiga oba niyo yanyigire oba no wabira jimpire yatambuze bigere oba kamuka oba katambuze bigera ko atera moto kecho ni nchabi ikatamura yagakena nshanga mu byo kitana ibinde bire bingi ukarahanga no ngwezo wanje kandi aja kurinda bya muri bingi ngo hariye bikwija ngo bindi no twabera biremu ko hariye bikwija koro orjiro magara message wa watu gambiro ko kushaba noza kwikura nore na bishkuru okayenziro kwiro abantu bakurisherege izina ki legacy yebali mnonga hati obara disibye bakunyishira ngo nabirebere hati mubene nyowe cyitengo cyanje kunakuzo mu parliament nkabire ni nyendensi wiyite yake ensi yitu abakazi na mnonga nyoni ndwana robugabirwa abakazi na mnongo mu myanya yitu yisinyiro twena twakabire je aro abakazi abarukuterwa abakazi abarukubona bona abantu abarukhamba tukide yebyebyo nyowe kuna kugira parliament mukaba ahari kureba nkayenzire ngire cyo nahindura na mnonga ahantunguka yabakazi mu district yisingiro kuna kufire nabyo magana gense banyangu yamawori yo mukaze kiyatkorire hati umucyara mbiri y'amatembe numwishiko biyazo parliament ya Uganda biyakoze no bamu hatarumo kwishiko kajoto wire bwa matembe mukama omukazo ngo matembe inspires me so much nkabe ninye ndabunanye nayi ko parliament ya Uganda ngambiriro mukazi ngambiriro munyeto ngambiriro mushiki konko mukazi agire kiyanyushkaho na munongo kubashomesa bakushomesa abana babo dero nye chakane bakatebeka nkabe ninyenda ndete ntunguka ombakazi ebine batandikire mbiteke mwese nango zintekurire ndobing nkoro njire banywa ndende makunywana ndoecho rangaka chipereza abakazi banjuke nguwezo kwa mukazi oguyalira ya akateke ntunguka kandi tingo ndabakazi bonka nibanye nana nazo mudidi yanje njawandebere nimbure kigambo nona nimbure kigambo
ni nyebembeze cyo kugira ngo mushija no twego mukazi omukazi ashobora kugorobera umushija we konka tibyo byo kumutera so nkayenzire ngire section y'inakora ombakazi ikigumeho kirye cyishyo bajya ngo mukikurogu hatwahora ndakwishita gucoba bakari bizarsa ninyende ezi yitu yisingiro abacara bito barijeyo entunguke tahe ebirina bite makasente umukazi no kugamba umukazi zo public aganda umukazi agambe arwana rogabe bwabo umukazi agambe arwana rensi umukazi agambe abecho kurebera mwene kayenzero umukazi wisingiro no muntu aramureba jatogura umukazi na bisingiro turukhendera obuhabuzi bw'okuhereza abantu abakureba section zone aminyeto abantu bakurebe abekanisa abajyamira mu abantu bona retende we bari mnonga mbone nyowe turukhendera nyine message irikuza aharubura umuntu wena icyo kubanza abakazi nimba shaba nguruhaga bakwasi ikazi niwe ebereka tata akaitemwa eka ibo mukazi tatu jine eka ibo mukazi mbwenu nkayenze ngo abakazi ahi muri mwejo gukora namani umukazi bataho mukayawe bashange heyerire bashange ryeka no kuboye nakacheko tine ntebe kabeka ryakacheka no kwakwa kameza kabeka ryaka no kwakwa katimbi umuntu ashoborokerwe twena turukwingana ko kutarukushana namisho nemutuma nukweta kushana nango dengaro zitu zurkwingana umuntu umuringo gworumu status yorumu biwe omukugamba biwe omukukora biwe omukukora bukintu cyona biwe mwe n'umuntu akureberewe ubwo no mukazi wabo muyonjo ikayawo kajikora kakunda abana bawe kakunda umushija wawe no mwana nashora hero bajya kukugundo mwana wana tinkugira ngo mwana atakurema kunkata kwagawa mani dirhanga na wakongerera abashisha namunonga abashija biti bisingiro abakintu muzego kutera abakazi umukazi abarhanga wanetera umukazi onotera arhanga wawe nkabashabire ngumurekeka tuzombekere aha musinge gweding zitwe ziturukuramya buri umuntu mudiniye atekitindisa ashomesa abana bo kwaraturo musomo nangwa no kwaraturo mbantu bagenzi bitu abanyadini nimba shaba mushorayero mugisa abantu banyu abanyadini n'umutunagirira obunani intonzi yawampurira ngwe kanisa yanje deranzibwire ekashasha yashasha umutima kunkanisha nakira nani shaba abanyadini ekereziya ekanisa emizigiti mukwatire abantu banyu muntu yandi musiramu omuhire bwa idi wano mamutine ko kurya gira kuwamuhereza omukundise rahango warukuramya mwena abanyadini mutukundise dini mureke mugumbe muri cyo kurebera bazima noshanga nimwe mukutharagata nabeshengereza mukunda abantu banyamashomo banyu mureke kubaharagata bagumo mu mbabazi babeke abebembezi bagenzi banje ba RDC n'abatari ba RDC buri muntu weno ryamurimo gwa government obwiro wingi ntubandisha bemerimo we humbly apply koka kutuza kwika ahameje tubara kujikora ko kutujikora mukoro muri muko kumukora bareke kujumisa government nyo abebembezi ni ubundi nimpura nashasha no shanga umuntu atarukora umuntu hakutunge sente za government ebiryo musibo service na mnonga ariyo umuruka naza bo mu musana nango umuntu tarukuzayo tarukumane bigenderwa byagwe RDC umurundo gumusana okora yo ryari orkawu omu district noza yo haho weekend okora ryari kandi bantu bemerimo abwenshi tari kujikoraje ureke twatanise tureke kujumisa government kuturukora kubi government bagitera amabari kutukoraje izina ryarhangari imsuga government imsuga abakundeba icyahamwe munonga ushomesa abana banyu habakonka zotashomire naha tarkwija ho bagambe koko kureba ningamba ninamani gemiringo mingi ninamani garhanga ninamani go kushoma ninamani go rimi rwanje runani insima indusimo rimishi rwarta kutambire biri nenya muji bajugirye ubanye muharemo nani mbashaba ngo abantu kundebe tugire bintu bingi ebyatutoyesa umuntu hureno shemerwa notoye hatinyoka government ije kintu gikundaho kandi no mukutaka nkahura nashemerwa hari abana bo gukoraje karindi bakoraje nagambira Headmaster witu wabade kumburu yes Headmaster kari murungi uhura yakundi so kushomesa akukunse administration kosi yatubyamureba ni kusima ntine bugaricyo Dr. Nasana Karema ni kusima ntine bugaricyo abana ba mawe abambiro habuzi nimbasima
ntine bugaricuro headmaster wanje leadership asimwe nkakora nawe kasa na high school imsima kandi tinkamuriya za mai mbwenu professor Mushemeza inspired me na heart is still inspiring me akwakangira ati one uri mutuma go gwine kiteka te yuzo mu race sente niza kuzironda hatunyona mwe tinyine boba bwe sente namwe nabari yombanga ya tinyine sente nimba swatsu bwa esente zona za kuija ni purani bati I thank you so much kan nimsima abo kuba onkozire omwami wanje Benson tushemeri tushemeri ko kuba ni mugamba ati njya ntekwa kwegombe because he has been there for me mushija murungi anshuireje yantekaje mbantu ndije kuroje kugira utagire cyantera nabaruti kwegwe bazire banje bazanira mushija nabagambire abo bankiruzaga babazina gabo tingagamba uzeye samuru kuko no mucyara wawe sikunduna nimba sima abo kwa mukanza no mushija murungi kandi atiro muteka nabagitwine wito mu family yita yinkuzarwa twino umuntu tushagara watura aho kwemerera miriya ibisibwe mukazi wa ibisibwe numukuru wanje mwinaha nangone rizo bariyaha nindakwasima kanshabe ane namasiko bona abakuru banje no kwakunteka tunakunya unya rasko boni konka waro kundu nabo nino shoti ninyo ndukwache abo kwechimba ngambira sino hindro kunteka mo wesije agasa na dry na Steven na mnyanya zimshemeza kumpongesi jobo mkunye simso ombantu nimpurana shimero side yo mushija hindu kushwerwa barambanje mwena nimbahereze kitinisa abo kwanyo tingira conflict bona ndigana nabakiba nyoshanga ntuguruka ntuzana abo kuba mutuma gwanje bukera nugumanya rahanga kandi rango wundi kumanya ambikiza inasi konke cyaha muhero munonga ruhanga n'ikindi kikuru kandi wakunda rahanga ukamushaba ibiyawe mpyona nakoraje abisabe wewe no hona hono gira mushime kugiye kinayongeraho habo kwa RDC na imarira ibigambo yabyegambira mbwenu reka tugende nejo nashimira mnogo kugira ngo kumera nka program reba hindijire ahantu ho twahendeja kandi twaturiho umwanya wo kwetwa mu kabare mu Masha district ne Isinjiro omuka ya RDC konka imiba mu Benson ni tushimerirwe no bwara na yetwa Lilian Ruteraho naryo ryarabire ko munonga konka y'umushija we kandi bombere twabashangamo muka okushemerwa kuryaha shwari kuko runo tukureba ebigambo yatugambira birungi imbozi yabirindingwa konka bota kubasa no kwiterisha so nashimira umunongo kugira ngo wagumaho wamhura wagireba kandi impamya to kubasa gumori kokori wakoratira ku rugero kyanatugambira ndi bet komjuni nanyi ni Emmanuel Muchungusi nyine previous akampura Gerard Katusabe television kandi program reba hindukire nebe hobizori ya Sunday shahi naziciro yejega kwa mu wa kabiri shamkaga kuyamba barare kuronji otarko